Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kuki Channel a Bard versus ChatGPT ti hi hin sei u hitin, hiche Bard hi ipi a ahilou vai le chua ChatGPT hi ipi ham ti hi ihet theina diuvin tuni a hi hin sei u hitin. Hiche hi internet lampang ahin, chule mihem khantouna hi asan dungjuia hi mihem gentheina jong hi sang deu deu jeng, mihem chihna pilna akhantou dungjuia hi mihem boina jong hi asang deu deu e ti ho hi mu ahin, ti chu het bailam deu khat na chu mihem min chihna thepna ahin nei a, manchah ajat chom chom ahin sem ai le mi thina jong bailam deu deu jeng, masang lai a, AD khang lai ho vel a, ahilou le BC khang lai vel a chu kiboina ana um ai le mihem hi kinahna bang anei vai le ahat pen a tile hen aboi pen a chu chemjam khat le chemjam khat kichoi a kisat to ahiuvin. Ahinla phat chomkhat jouva hi thihnang ho chang khat khat leng thei thal ho mangcha a kikaptona aumin. Tua hi, itobanga kikaptona um tile mihem chihna pilna hi ahung san phat na chu ama touna muna touva, hita chu gam gamla tah a tou khat missile a ga kap jeng thei. Hiche tobang chihna thepna ho hi hung sang tou ahitai. Hijeh chun mihem chihna hung san to dungjuia hi mi tampin gentheina itoh uve ti jong hi seilou thei khat, seilou theilou khat ahin. Aban le tua hichea Bard versus ChatGPT kiti jeh a jong hi tua eihon internet normal tah a ijah ho hi, hiche ho jong hi hung kijang theilou maithei ahi ti chan gei a jong hi mu ahitan, ahile hiche ipi ham ti hi tuni a hi houlimna hin nei u hitin, hichea hi ga ve leu hen topic nga ilut masang uvin neocha highlight ga bol u hitin, India hin Turkey bou akithopi ahipon, hiche lin kiho a chu in tampi asuse in Turkey gamsunga mi tampi athi e tia jong chu video ina sem tauvin. Hichea hi Turkey toh border Syria jong hi atongkhai tia chu kana sei ahin. Hijeh a chu Turkey ana kithopi jouva hi, India in Syria ho jong ijat ham khat na hi ana kithopi in panpina ho aga pe kit e tia jong hichea hi mu ahin. Syria le Turkey ho jong hin ichan ham khat India hi demna anei u ahin, hijongle boina hahsatna aum teng le India in lungpi lentah kholin hita chu amaho hi akithopi uve tia hi mu ahin. Ajeh chu hitobang ho hi India in jong atoh thei, gamdang in jong atoh thei thil ahi jeh a chu India jong hin mi genthei ho ahilou le thil asuhset ho avet nai le alungset in, hijeh a chu igam a hiche tobang alhun lou hi Pathen thangvah ding ahi tia hi, gamdang ho gentheina ho jong hi India in nasatah in kithopina aga pe kit e tia jong hi mu ahi. Tuhin i topic uva hung nunglut u hitin, hichea jong hi ga ve leu chun Bard kiti, BARD kiti pen hi Google ho a ahin, Google ho jong hin masanga chu, internet ho vel iga kichep dinga ahilou le internet akiti popo jongle Google bou hi kihe tobang type ma hi um ahin, internet jong hi Google ho a ham ti jinga jong hi ilungthim um ahin, ahinla Google te hin hiche tobang Google hin tetlha ding hi umponte ti tobang type ma hi nomtah a hi ana um uva. Hita chu amaho hin aban develop be na ding hi ana ngaito behseh lou ahin. Ahinla tua hi phat masa a jong chu video khat kana sem tan, hiche ChatGPT chungchang a kana sei ahitan, ajah ding dan ho jong chu Kuki Network langa chu kana sei tan, iti login bol ding, iti sign up bol ding ti ho jong kana sei a, mi tampin jong ijah tah diu katahsan in, ajeh chu tu le tu a hi mi tampi online a kona sum hol ho, online a kona project bol ho jong hin ChatGPT mangcha hi ichan ham khat hi masanga Google mangcha ana solve doh jou lou ho jong hi tua ChatGPT mangcha hi, bailam tah a hita chu ana toh diu ho jong hi, achai thu thu jeng uve ti chan geiya jong hi mu ahin ahile. Hichea, Google CEO pan ana seina a chu ahile. Tua hi Google in jong hiche ChatGPT tobang hi Bard kiminvo a, hiche tobang AI ho hi Google in jong launch kibol ahitai. Tu le tua vang hi mi jouse kipe lou ding ahin, ahinla hiche test hung kibol phot intin a, hoitah a test ahung kichai tengle milham ho a jong hung kipedoh ding ahitai tia jong hi phondohna ho ana nei tia jong hi mu ahin. Hijeh a chu mihem chihna hi ahung san deu deu ahile boina jong hung sang deu deu ahi ti ahin. Tua hi Google ho Bard le ChatGPT hi nasatah a kitetna anei u ahin. Hijeh a chu internet ho jong hi ichan ham khat a hung boi ahin. Internet khat jong hi nangin, website khat ga hong inlang, hiche website nahon tengle chun traffic ahung tam ahile na website jong crash thei ahin, na website jong se thei ahin ti chu ihet bailam thei ding pen uva chu in khat nasem tan, in khat chu inaugurate nabol a, hondohna khat nanei a, mi ahung tam val ahile na an hon ahiloule an neh dinga mi nakou ho jong chun an neh khop lou diu. Hiche teng chule naboina hung sang jo ding ahin. Hiche tobang type chu ahitan Google jong hin ama tetlha ding hi internet a hi hung umlou dinga hi ana ginchat jing ahin, ahinla ChatGPT, OpenAI te hin nasatah a pan ahin lauvin. Hita chu, ChatGPT hi launch ahin bol ule Google hi ahin tha ding dan dinmun a hi hung umdoh ahitan. Hichea jong hi gah ve leu chun phat masa video a jong chu kana seisa ahin. Netflix ho jong hin 1 million ti chu lakh khat subscriber amuna ding uva hi kum thum le keh lang hi asuhlut ahin, aban le Facebook tua mi tampin iha ja u, ahiloule mi tampin lim kikoina a jong inei jiu. Hiche Facebook jong hi gah ve leu chun free ahin. Hichen, 1 million angana dinga jong hi lha 10 lang lut ahin. Aban le Instagram ihet diu ahin, lim jat chom chom ipost jina ho khu ahin. Hiche Instagram a jong hi 2.5 months ti chu lha ni le akeh lang hi lutna, amaho jong hin mi lakh khat ana mu pan u ahin. iPhone te hin 74 days, amaho hi neokhat lhom deu ahin. Ahinla ChatGPT hin ni nga bou, hita chu ni nga sunga hi 1 million subscriber hi anga pai jing e tia hi mu ahin. Hijeh a chu tua hi ChatGPT ho jong hi ihon le, hiche tobanga hi um ahitan, kimo hondoh thei talou ahin. Tuchan geiya dinga vang chu hiche jong hi free ahi nalaiyin. Hijongle hiche ChatGPT jong hi min aha ja val phat na chu tua hi nomtah a jong kilut thei talou ahin. Hiche tobanga hi, amaho website jong hi crash jing ahin. Hijeh a chu tua Google hin hita hi ChatGPT hiche tobanga hi aum thei ta ahile, phat khat le koiman Google hi hin jang tapon ti, ti hi amaho kichatna khat jong ahi phat na chu amaho jong hin sum tampi sulutna tua hi project jat chom chom abol uva gangthei lam pen a hiche ChatGPT tobang type hi sem ding agouvin, hiche project hi nasatah in agong uvin, hita chu, tua Bard kiti pen hi ahin semdoh u ahi tia hi mu ahin, ahinla tua tuchan geiya dinga vang chu hiche Google te hin Bard asemdoh vang uva hi milham ho henga hi apedoh naipouvin, amahon ana seina a chu ahile, company ho khenkhat ahiloule tester ho kipe phot ding, amahon test ahin bol diu, amahon ahin jah phot diu. Hiche teng chule public nga hi, introduce hung kibol vah ding ahitai, phat chomkhat joule hiche jong hi launch hung kibol ding ahi tia hi phondohna ho, amaho, CEO pan, hiche Google CEO pa hin blog post ana bolna a jong chu hiche tobang hi ana jih e tia jong hi mu ahin, chule aman asei bena a chu hichea Google ten Bard kisem pen hi ChatGPT sanga jong information kim jo ding, chule thil adih, adih lou ho jong hi, ChatGPT sanga jong hi adih hung tam jo ding ahi tia hi asei uve. Tua ChatGPT hi, phat masa a kana sei ma banga chu AI ahin, hiche artificial intelligent, ikhat kimang ahin, hijeh a chu amahon train abol u ahi hiche. Train abol u ahin, ahita chu amahon train abol lou ho chu information kimu jou lou ahin. Chule mi tampin akichat kitna khat chu ahile, hiche hi AI a kona hi question khat dong in lang, aman ahin peh ho chu najah ahile information dihlou ho jong ahin peh thei ding ahi tia hi ana kichat u ahin, ahinla tuchan geiya hi AI a kona, ChatGPT a kona hi thil ihol jouse hi imacha adihlouna hi um behseh nailou, tuchan geiya dinga vang chu 100% hi adih apeh a, chule information tuchan geiya mihem dei ho ijakai hi hoitah a information hi provide ahin peh jing nalai ahin, hijeh a chu Google te hi tua hi kicha a, hiche toh competition bol theina dinga chu amaho hin Bard jong hi ahin semdoh uva, tua hi kitetna nasatah a anei u ahi ti hi mu ahin, hijeh a chu hiche teni competition ahung hat val le tua Google ho nomtah a ijah jiu ho hi, hiche ho jong hi tulai a ijah bang uva hi hung kijang theilou maithei. Competition aum jeh a chu Google te jong hin hiche langa hi focus hin bol u hen lang hile, Google tua search bar ho, search engine ho jong hi ichan ham khat na ahung boina ding lampi ho jong hi aum e tia hi mu ahin, ajeh chu hiche ChatGPT hin version jat chom chom anei in, tuchan geiya vang chu 3 ahi nalai in, 4 hi ahin launch uva ahile, 4 ahin semdoh uva ahile chun information ijakai jong latest hung hi ding ahitan, chule tua ijah sang uva jong hi hung hoi jo ding ahi phat na chu Google te hin injo khat le, Google hi koiman hin jang ponte ti hi ahet u ahitan, hijeh a chu hiche ahin sem uvin, hiche langa hi nasatah a kitetna anei jeh uva hi, internet ho jong hi, tua ijah ho bang uva hi, idei bang uva ijah theilou maithei u ahitai tia hi mu ahi ti chu neokhat tunia i knowledge ho neokhat iga update theina diu le, Google ten jong hiche ChatGPT tobang hi asem tauve ti hi iga het theina diuva tuni Kuki channel a ihin sei thei u. Hichan chu ahin ihet them soh kei diu tahsan in, internet jong hi tulai mihem khantou toh dungjuiya hi kitetna ahilouleh ihet lou, het theina dinga internet hi atamjo pen kijang ahin, ahinla tua hi, hiche tobanga competition ahung um a, AI ho ngen a ihung kichep tauva ahile chun mi ijat ham khat hi ahin tohkhah dinga hi mu ahi ti chu, tunia iga sei thei u ahin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.